Innahu hammun fil lail wa mazallatun fin nahar. Utang itu menyusahkan kamu malam, menyebabkan kamu malu ka urang nan mapiutang, lalu ka dakek lapaunyo, ka rumahnyo. Jadi, urang banyak utang, ibu-ibu, bapak-bapak, jalannyo tambah saketek. Utang di lapau siko, tu di jalan iko ka ditampuah utang lah sinan. Indah-indah sajo bajalan. Sakali tapaso lalu sinan, batuak urang lapau tu takajuiknyo. Padahal ndak ambo minta utang, yo. Sapasnyo lalu sinan tu, kecek urang lapau. Takajuik. Itu bahayo bautang. Ndak sanang jantuang awak ko. Kan? Jadi, kalau ado jamaah nan talibat itu, ndak dapek doa ko dari malaikat. Iko kalabiahan awak pakai musajik pagi kini ko. Ya kan?